amelewa akagona mtima uli mmalo kulana kufuna president a president sonangeni nthawi yaitali yayi mwenda mtunda utali mwayima kumangoti mwayima kuluonde mwayima pena palipose sema nishula ikulu bafe mugwire usiso nkhana wa ndale iyayi koma chifukwa kupempha kuti afuna kuoneni tidakupemphani kuti anthu afuna kuoneni munatilola a president thokoze kuti zomwe kwambiri anthuwa mwatilemekeza pa St. Original munatilola ndima amene a president ndi anthu amene pano koma moni pepesa nonse kwamafumu moli pano amene sinatchuleni komanso anthu amuli pano ndamanga zimenezi malingana ndi nthawi a president alikonzera msonkhano wina umene ayankhule a president ayankhuleni anthu athu zomwe I almost said former first lady. Naiwa, that's what we for first lady. Or former first lady, the card, this was made and this one. When our first lady from Barre, the first second vice president, Namutiana, first secretary general, Vice President of South Milibano, Secretary General, Official DPP, the all Uganda Ulemwano. Iligoye, ndiye maambili, ikugwa weaguno kulongwe. Mama Budi, Night Blanda, Mazo Mangoji, Nona Babudi, Nona Gerwa. Yeah, Nona Budi, Tamange. Politica Sakema, Painta Goyero. Everywhere. Well, my mobile Bambi. Panipasa 700,000 more. People Bambi, eh? But 20 them that was 1 million. Everywhere. Maso Tukoze Angoza Malawi Kumwela Kumpoto Pagaji Maso Kumpuma Kumawa Maboda unyingi mnajipata kulisema kwangu ni ofanda kwa mili wasinizi wa kichewa chake wapatigeza mati amhamo bebe hamo twambi sikulizi kwa kwambi mwakamuzi wa inawina wa 16 September maaso changisilo pa
4th October, Akaipandi 24 days, Obakwaleo nabula kuno Bulongwe, nabula kutate Gaboma. I've come to Bulongwe to claim what is mine by being of the power box. So, Dr. Kuro, Tate Gaboma Sobano, or Manja TVP, over the next 5 years. Cabinet 10, Cabinet of 50. Cabinet of 20, Cabinet 25. How did you get anyway? I know the Muriapa. Did you from Australia? From now on, the organized body, Madamanguli, Akamiaga, Asapwe, 26 Yana Kurinkani Anja Tesa Yambia Lero Amukashimano Kumashinga Lero Kumashinga Madis 11 Government Madis 28 Anja Chimanga Everywhere Rosima John says 200,000 metric tons. This is the Puro, Yamusaku, Malawi for Friday. This coming Friday. If there is a Lamasera, the government gave us my Giga. Now we enjoy yoga. You say, email you to Yamakuta, Ayamakuranja Kimanga. By next week, Simanga John, the Kiss of Puno, Olivia Arcaina. Don't have to live. Overin Pumida. I'm not to live. Don't get the water. Simasa. And Amana, Akinamada is a part of Sabama. Asquare Safuna. One Kanga Apa, 90% in that Yamaraso. After was the other way at Yamata Samfuna APM. You want to admit? No, lucky Barade. Boys, man, go. Go forward and make you one day. Georgia, the Wamboma, you continue Yabasopano. Kido Yame, Kaibansi, Yame Kubianchido, Naika Misonkano, Yame Kudiwine, the Mota Winai for Yamisonkano. So far, next set, the Kubianchido, Chido. Ramazeno, yes, roll up your sleeves, and work. Mugatayaka every next week. Yetu sa kame janga. Wachibuka kame diaimoro kame anonsi ame anatuena lankabe tangapide panhai no. Ena atakunja. Komena yikadi. Agama kusera la josa right away. And I'm serious. I'm not joking. Put the air away, Kilo. I may suffer from Kilo, Adroka. Your people, Abura. We are many that put Papaipano, Simuza Santine, the entire result is gone. For continue.
Finland just support by the DPP. Lima amena nguli mwambi wada mongana na kuti nyumba za bonzeke kuja tondo tufa kulika katikake mara pelangani kuli kigole amboya ugasa na tebambi yo bambi Mwamvatu President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuyankhula kukhwembera abantu limene linasonkhana pano pa mzikiti mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Ulendo umene unayambira kumangochi pano sabano ukuthera kuno ku Lilongwe kumene tu President wa dziko lino wabwera pa ulendo umene kudzagwira ntchito zosiyanasiyana zaboma. Mwamvapo ziwiri zitatu zimene wafotokoza President wa dziko lino mmene agwirire ntchito yake pamene tu wabweranso pa udindo umene wa President. Barbara inetu nali kumene amayankhula President wa dziko lino ndipo wayankhula zambiri zokhudza ntchito mmene agwirire. Iwenso pamene unalipo unaona zambiri Barbara. Pomwetu mtsogoleri amayankhula akhuzapo nkhani zingapo zofunikira akambapo nkhani ya discipline kuti nduna zimene zasankhidwa zikuyenereka kugwira ntchito molimbika. Nduna zimene sankhidwe zidikire ndithu kuti sizingatheke onse kusankhidwa koma ena adikire akuti kabineti yawo ayankhulaponso nkhani ya chimanga kuti chimanga chikufunika mdziko muno ndipo pakali pano iwo abweretsa ndondomeko zothetsa anenanso kuti akudziwa mavuto